Sulackin jetpack. You know the time, you know the place. I'll see you there. Let's go. It's your boy Revelicious. Shout out to an after. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Kom ac puhlohki, ac kawuck ma kom tuh, bro. Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring 'em back faster. targets are KIA. Well done. Your squad mate's back on station. Good work. Aman ken ngan srangal kuke leng. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. You have reinforcements inbound. Enemy counter UAV inbound. Your squad mate is deployed. Well done. Pa in kain loadout. Kalo pa loadout. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Marking the rest of them. Bang, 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 money. Money on fire. You've got a loadout drop inbound. Loadout drop headed your way. Squad mate's back on station. Good work. Enemy UAV is online. Hostile UAV in the area. Enemy UAV is online. You have reinforcements inbound. Safe zone. Hostile shooter. Gas is inbound. Enemy UAV overhead. Resurgence is about to end. Make it count. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. Enemy advanced UAV overhead. Made it to the safe zone. Changing mags. You've got gas moving in. Fire sale's over. Adjusting prices. Tiac kuh ahkkweye kac. What? Wow. Squad mates back on station. Good work. This Indian plastic. You're losing ground. Move it. Indian plastic over there. Minus. Eis wacngihn, wacngihn minus. Obaka. Elan. Kuh el pa Lopaka se. Kuh se fahk elan el ma lasr kona. El pa ma lasr. Pa tamuhlwel inge. Suc un tuhlihk se? FBI Lopaka se. El ma ma. Ma el muhta Plumeria. Kom tiac sang quads. Oacna duos. Oruh pahtlac. Kom tiac sang quads sa. Pa ingacn. 170. Esta wacngihn off ke next. Orekma lwen itkohsr. With 200 ping, amazing. Use this time for some target practice. The real thing's coming soon. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Resurgence. Stay alive. All right, thank you. All right, thank you. Kupian toko. Anyway, use control ni sak na vai. Returning you to the front. Gas is moving. Your squad mate is redeploying. Thanks. Yan lop ke kue to kang. Operator establishing swarm perimeter. I'm good. Enemy UAV is online. Lupun kie. Taka pwacye lal shot. Yellow, nga alu tokon. Enemy dropping into the AO. You have reinforcements inbound. Changing mags. Hostile UAV. Operator establishing score streak. Yo. Gas is inbound. Changing mags. Hostile shooter. Enemy soldier incoming. Kaya me uya ya. Changing mags. Kaya me una ini la. I'm not your enemy. Changing mags. Operator establishing score streak. Precision airstrike ready for tasking. Score streak. Precision airstrike standing by. Score streak. Unable to task. Space is full. Hostile UAV in the area. Get ready. Search and pick up the bounty. Score streak. Precision airstrike available. Hostiles, disregard. Still have squad mates outside the safe zone. Requesting score streak. Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound. Impact, no hit. Fire sale's done. Prices are back to normal. You have reinforcements inbound. Resurgence has been deactivated. This is the Enemy airstrike in the area. Enemy deployed into the area. Watch the sky. Hey, I broke my legs. I get a revive. You're losing ground. Move it. Blue, you for real, though? Enemy UAV overhead. Your squad is top five. Five squads still operational in the AO. Planting spring mine. I can help you. Safe zone. Gas is closing in. This one. Setting waypoint. Stay alert. Changing mags. I'm good. Long way from your location. Move like you mean it. Operator establishing score. Now finish. That's what they call finish. Mic test, mic test, mic test. All right. Ai, nga tiacna locking, I like no pac. Invite message you. Nga ma muhta inge. Kona. Ma message. Ma oasr kona. Okay, oasr kona. Ke kona. Robert Pong. Robert Penrose. Robert ma na pa nga etuh ke Robert. Ma muhta kona nga suk lah ke. Am saka forfor pac. All right, mano. Robert. Nga plan in wiyuck, se orekma pa tahfonglac. Ma, Iron Man se inge, ma busy. Eh? Iron Man se inge nga busy. Check your gear and weapons. Tahfong, tahfong. Oruh kom ma. Andra mic se luhk. Man, don't get out of my serious, bro. I play. What is your chat, Ben? Martila. Meac sruhk? Survive. Ekihtin na ma na el pen. Fuck, I'm lagging again. You lagging in here, bro? Fucking lagging, bro. Where we going, baby? We all going to control, huh? Oh shit, I landed late. Stay alive for me, player. POP, hold it down, baby. Fuck. You're lucky I don't got a gun. Hey, is this some sweats over there? Hold on, I might need to stay over here, bro. Hold on. Oh, yeah. I ain't get to land. Isn't, bro. I landed late, shit, bro. I got a key card though. We can get right. I was finna land over there, and then I seen all my teammates go down. Let me find out it's a cheater over there, bro. Boy got them hacks on. Yeah, he might be doing that thing, bro. Fucking lag. Enemy intel located. Capture and secure the intel point and discover. I got 4800. Alright. Here you go. Hostile UAV in the area. I got the money right there. Oh, they over here at the shore, bro. Hey, they pushing up with the advance. Oh, you gotta play it up, bro. UAV is active. Kamikaze, I need your money. Got that, boy. And I'm taking his gun. Bang, bang. We've got 10 squads active in the field. Yeah, I got him. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Squad is outside the safe zone. I got him. Fuck this guy trying to do? Yeah, run, bitch. What the fuck? Fuck you, bitch. Fuck him up, fuck him up. Down him. Squad mates back on station. Good. Get my shit back. Team wipe, man. Fuck this lag, bro. Green light. Pistol in the party, don't see. It's about to be a... Let's get active, baby. Oh, hold on now. What's going on down there, bro? To the rescue! Hey, man. You have reinforcements inbound. Intel point activated. Now ensure the point is secure. You dead, bro. That boy dead, bro. Capture complete. Hell of a job. Uploading information on the next gas spread. Hostile shooter. Changing mags. No, that boy got me. I had an AR out, bro. Why did I have an AR out? You ain't finna get that one, bro. I'm gone. I'm fucking lagging, bro. You gotta be fucking kidding me. Fucker left. Fucking black people. Enemy dropping into the AO. Your squad mate is redeploying. You have reinforcements. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Enemy UAV is online. UAV in the area. Cannot work. But look what in this, bro. Pasu ni yo pala ten. Shotgun lien. Enemy UAV overhead. Enemy UAV is online. Squad mate is redeployed. Well done. And follow sille run follow finishing move sille. One more, one more, one more. One shot, one shot. Nice. Malu. The lag. Check weapons and The fuck is this? Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. La verga. Yeah. Ay, lom wen ma kunausruk. Screen luhk pa white lah. Lom wen again. Hostile UAV in the air. Graphics. Enemy UAV overhead. Online. Ay, pa ma wala. Wala graphics. Attack on. Requesting recon overhead. Oh, 118 me. Oi, kule, Messi. Mani ange. Iya, pika nang amen saya. Mani bo. This pang aol nga tiwa like. Yes, up. An midnight from I, sritacl one mwet se ye ma alkaskin an tok like. Oasr na pwacye. Hey, lim solid, smooth. An, sono singa tila like, ngan unlock it. Get some napalm on my target. Oh shit. Valió monta. This is where it ends for you. Changing mags. They're gonna push. Eltahl pa ingacn, eltahl pa ingacn. Eltahl pa ingacn, eltahl pa ma yak ingacn. Iya, nga kahsruh sin kuhtuh eltahl uh. Eltahl muh eltahl uh. Oh, no. Ma se lolo, ma se lolo. Fucking hell, lasr. Fuck you, illegal immigrant. Ay, yo, na rum down, down. Back home. Solid movement se. Pull up now. El sun kacltun se. No fucking way, bro. Your squad mate went AWOL. Resurgence timer resumed. Shit, lag out. Squad mate's back on station. Good work. What the fuck is this? Oh. Alright. Bro, I think he's hitting it one more time. Never saw him. You on me? On me? You have reinforcements inbound. Enemy UAV overhead. Multitasking. Requesting recon above. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Hostile UAV in the area. Enemy UAV is online. Assault pack available. Setting waypoint. Nearly on UAV mission. Enemy UAV overhead. Give me eyes in the sky. What'd you say? UAV standing by. He said go get my loadout. Requesting recon. Standing by. Oh. Make it count. So fucking confused. Damn, bro, I'm fucking lagging again. One's already down. Roger. Got my money, bro. Sniping, sniping. Head to the safe zone. Yeah. Fire solution was bad. Missed. Nocturne requesting score streak. Eyes on enemy. The bullet. I wouldn't go in there if I was you. They're all three in there. One down, one down. Ain't no reason to go in there, y'all. Oh my God, what did I just say? Circle pulls back. They gotta come back to us anyway. Made it to the top five. Still operational in the area. Resurgence has closed. No more. Yeah. You let him kill you and he was a bullet. Hostile shoot. Setting waypoint. I'm gonna burn this whole house down, bro. Fucking lagging, bro. Don't buy yellow 'cause he's not in the match. It's a waste of money. You're losing ground. Move it. Like that, bro. He's AFK. Airstrike ready for tasking. Oh my God. Authorizing score streak. Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike. See, they about to come out that tunnel. 5 seconds. Two of them. No hit. Go again. One's knocked. My fault, there's only one left over there by the tunnel. Oh, we got a car to our left, though. Oh fuck, this guy see me. Reward drop inbound. Take your squad to that one. Man, come on. Enemy UAV is online. Authorizing score streak. Only two left. Primary objective. All targets. Right here behind the water tank. I ain't got no plates. Got one. Fuck, I ain't got shit. Oh my God. I can't. Fuck this lag. Got 17 kills, bitch ass lagging. Meac fin Osco-i. Muhta. Este mulat nuh ke sram se pere na kuht tuhkuh. El srack sramsram ma nga wacngihn. Am na lena ke om. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Minne srack sramsram ma nga atulat pa game chat pa lena kahskahs koluk. Lena ke om, meac se mwet sramsram ma kom. Mwet na srihsrihk sin tarik break we. Mwet na srihsrihk sin tarik break we ke soilac. Pahpah Jubang. Resurgence. Survive and you Yeah, delay. I've got a contract here. Okay, okay, okay. Wait. El, kapanya, ko. Ko. Asa, ken, ken. No more, Zen. Activate. Lan. What the fuck? Gas is inbound. As far as I know, playing plate, no, and then Coming, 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 coming. Kena top down 10 to the guy. You Tizo, you trap. Enemy dropping into the AO. Squad mate back on station. He's good. Airstrike ready for tasking. Oh, sorry, there you go. Oh, third party, third party. Requesting score streak. Medical ambush. Oh, medical ambush. Serious. Compare. Tizo, where you at, Tizo? Changing mags. Hostile UAV in the area. Enemy soldier. Yes, sir. What the fuck is happening? What the hell? There's no fucking way the same down here. We going. No. What the? Woo! Relocate, relocate. Losing ground, move it. You have reinforcements inbound. Precision airstrike standing by. Hey, I like you. Squad mates back on station. Good work. Got you, come here. Authorizing score strike. Hey. Ei, oasr mwet lah. Oasr mwet? Ei, kom lah, kom lah. Last one standing. You're the last one standing, soldier. Survive until your squad can redeploy. Enemy UAV is online. You have reinforcements inbound. Your squad mate's back on station. Good work. Enemy advanced UAV overhead. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Switching mags. Resurgence window is ending. Watch your six. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Kona se ye uso se. Squad mates redeployed. Well done. Changing mag. Hey. Ima potla. Pwe, san kia pa we nge. Wala, ita yun. You're redeploying. Wis. Your squad mate is redeploying. Well done. Ai, yeah. Number. Got gas moving in. one standing. Shock charge. In the area. Enemy soldier incoming. Check weapons and gear. We're holding for deployment. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Tiac ma tiac lah strong. Resurgence. Stay alive. No. Oh, come on. What? Remaining operators from that squad. Hunt them down. Reinforcements inbound. Oh, dude, you didn't hit him at all, did you? Oacna pa. Changing mags. Your squad mate is redeploying. That's the way. Get it, get it, get it. Squad mates back on station. Good work. Team. Ay, compramos, compramos, tiene una feria, tiene una feria. Gas is closing in. Voy para allá. De la verga. Stay sharp. Last one standing. Ey, pásame el dinero, pásame el dinero, pásame, pásame. Toma. You have reinforcements inbound. All right, shut the fuck up, bro. Pero recuerden que acá tienen su dorado y me deberían de cubrir, pa. Fuck my big back dick. No, my bad. No, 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 no. Yee, they're from Bayou. Trash, leave alone, my enemy. Gun. Time's up. Enemies erased the intel. Eyes on enemy. Enemy deployed an advanced UAV. Uma tika tika. Kunuko, yeah. Use your tac map to hunt down the rest of them. Squad mate is redeployed. Good kill. UAV available for tasking. Changing mags. Requesting recon above. Enemy turret spotted. Enemy turret spotted. You're losing ground. Moving. Enemy turret spotted. Enemy turret spotted. You have reinforcements. Enemy turret spotted. Enemy UAV is online. Subjects front. Inserting coordinate. Enemy UAV online. Hostile UAV in the area. Eyes on enemy. Hostile shooter. Oh, turn to go. Oh, sniper. Fire sale active. Buy station prices. Adiós, cabrón. X-ray ma pa ahkkahlwemye na topong sang, na leong. You have reinforcements inbound. Gas is inbound. Get down, frag. Darn pushing. Going out. Safe zone. Got gas moving in. Down below. Down below, down below. Down below. I'ma kill you though. I'ma kill you though. Oh, no! Come here, baby. Down below. Good day, guys. Good day. Yeah, take my money. Take the cash. Take the cash. Take the cash. Do what you gotta do. Do what you gotta do. I got this. I got this. It's TJ Hawk. Ruck up. You're headed to the war zone. Shadow 01. Deployment to the war zone is in order. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Resurgence. Survive to redeploy. Setting waypoint. Precision airstrike ready for tasking. Got some loot here. Enemy UAV overhead. Friendly loadout drops on the way. Authorizing score streak. Copy. Longbow 3-1 on approach. Break it down. Shock mid. No joy. Target down. Marking the rest of them. On your feet. Okay. You're in the safe zone. Okay. You have reinforcements inbound. Malu. Get hunting. SDR ready for launch. 16 rounds, out. Eyes. Changing mags. Enemy spotted. Kill. Huh? Weapons free. Back on station. Good work. Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead. Resurgence is closed. No more second chances. You have inbound. Arriba aquí. Aquí, aquí, aquí. I guess, yeah. Safe zone. Losing ground, moving. In the area. Your squad is down. Stay alive to bring 'em back. Got some loot here. Oh, oh. Area. Watch the skies. Aquí, aquí, aquí. Aquí, aquí, aquí uno, aquí uno, aquí uno, aquí uno, aquí uno. Ikon. Supply crates have been restocked. Load up. Got some loot here. Maldito. Head to the safe zone. Gas is inbound. Hostile UAV in the area. Your squad mate is the most wanted target. Eliminate threats and secure supply caches to reduce the time of the contract. Only four remain. Five squads still operating. I'm good. Enemy UAV overhead. Safe zone's a long way from your location. Move like you mean it. Gotta rotate. What? Oh. Ya, nga tracking kom ke inge. Contract complete. Ay, langan. No enemy movement detected at this time. Eyes on enemy. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Luhman ma industrial. Luhman ma industrial patulat, you know. Huh? Hey, boom, dala mga atin daw ito. Give me eyes in the sky. Enemy UAV is online. Kom kihsen siyuck kuniya. Enemy UAV overhead. Changing mags. Oh! Got some loot here. Kom ke mwet se na nga fik mwet ahkos. Squad mate is redeployed. Well done. Ay, mwet se pa ruk nga. Wala. Stand to you, soldier. Stay sharp. Apparanit push, push. You have reinforcements inbound. Your squad mate is redeploying. Well done. Mongo oasr ke. Okay, okay. Okay, okay. How do you use molly like that? Yes, you low. Your squad mate's back on station. Good work. Olan. Ay, sonos kom tela fangan jang sum de. Tela mi senu. Olan, fire. 10 remain. You're almost done here. Got 10 squads active in the field. You, Trey boy. Hostile UAV in the area. Trey boy. Enemy UAV is online. Na bring kom pia. Sang. Squad is outside the safe zone. Hostile UAV in the area. Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead. Aning jo ka ti um te nga. Squad mate is redeployed. Well done. Inserting armor. Enemy UAV is online. Squad mates back on station. Advanced UAV overhead. Hostile UAV in the area. Enemy advanced UAV is active. Last nuh ke sie mwet te. Well done. I'm hitting on gold. Fahk nga wo. Fahk nga wo. Nga sang ten mwe. Mwe ki pa yu. Ntiko. Enemy UAV overhead. Yeah. Ac pa nin na mwe unyong ah. Oh, in front of us. Close, close, close. Just go, just go. Oh, wow, got the gun, yeah. Leave no one behind. Oh, hold on. Can I get you? These niggas shot me out there. I'm trying to tell you. Oh, Lord, them boy want this shit. I knew somebody. Enemy UAV overhead. This nigga up here. Ma nga find that one. Oh, Lord, where this nigga come from? That's too many. Advise you to load up now. Five squads still operational in the AO. Enemy UAV is online. UAV in the area. Este malo. Hay uno aquí, aquí hay uno, aquí hay uno, aquí hay uno. Ah, maldita nga lo. Güey, compraron atrás donde estábamos. Ah, maldita nga lo. Enemy soldier incoming. Más arriba, más arriba. Ah, viene, viene uno. Accident with Kukilo. De aquí está tocado, de aquí está tocado, de aquí está tocado. Ah, cruzó este pendejo. No, no, go. Got a lot of ground to cover. Tiene gente de abuelas. Gente de abuelas, eh. PA, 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 PA. Acá atrás, güey. Buena. Aquí están atrás de la barda. Only two left. Test, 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 yeah. Alam mo, test, kaya. Wait, lupun. Ma fokol pulis. Huh? Oh, for real? Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Use this time for some target practice. Keep the change. Let's go. He's weak. You've got a loadout drop inbound. Painting napalm strike location. Enemy UAV overhead. Fahk nuh sihk nga tuhkuh. Got some loot here. Ne pe mwet se lucng kiyac inge. You have reinforcements inbound. Fal mwet pa lucng kiyac inge. Requesting recon above. Changing mags. Ken na luhlahp se pa se lohng. Inserting armor. Timeline expired. UAV exiting the AO. Ken na luhlahp se pa. Hostile shooter. Eyes on enemy. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Enemy UAV overhead. Hey, alert me. Changing mags. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Tac off. Requesting recon overhead. Unilyo, unilyo, unilyo. In the area. UAV overhead. Enemy destroyed. Hunt down the rest of them. Additional contracts online. Enemy counter UAV inbound. In the safe zone. You've got gas moving in. Enemy UAV is online. Fire sales over. Adjusting prices. Authorizing UAV mission. Tac off. Requesting recon overhead. Be advised, Resurgence is no longer active. Supply crates have been reset. Eyes on enemy. Load up. Peek, peek, peekaboo, peekaboo. Primary objective complete. All targets eliminated. Hostile UAV in the area. Eyes on. Setting waypoint. Let me get that specialist. Hostile ship disregarded. Setting waypoint. Attack. Contact requesting napalm strike. Psycho and Optimal. Napalm inbound. How's that from up here? Psycho 2-2, egress initiated. Hostile shooter. Attack on. Nocturne requesting napalm strike. Hostile UAV in the area. Psycho 2-2. Enemy UAV is online. Enemy deployed an advanced UAV. Psycho 2-2 is Winchester. Returning to base. Precision airstrike available. Move to the safe zone. Gas is closing in. Ren ma misac. Finish this. Operate ma misac. Oiros kan kusnaen. Kan kusna mofo. Wah, I'm kifo. Etlala koluk, guys. A little bit of situation, eh? I'm also. This guy going just angry bad. Kuh fuht kuh sihk. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. All stations, Shadow 01. Deployment to the war zone is authorized. Enemy dropping into the AO. Resurgence. Survive and your team will Ay, sahp ahkihn stronghold. I see. Sim partner no se inge. Hostile UAV in the area. Your squad mate's back on station. Good work. Enemy loadout on the way. I'm good. Awaiting targeting data. You've got a loadout drop inbound. Your squad mate is redeployed. Requesting recon above. You have reinforcements inbound. Priority tasking request received. UAV exiting AO. Enemy UAV overhead. Keep knocking them down. We've got 10 squads active in the field. Squads in the safe zone. Back in business. Back on station. Don't get off. Squad mates back on station. Good work. That's our field upgrade. Ngan kie. Enemy trophy, drop. Comrade Edgar. Lock. Okay, yeah. Why? Ay, me sruok. Ni kain kin pakat lohng se lohng. Mai tem kin ten. Ac ngwet ma pa ten inge. Enemy UAV is online. Hostile UAV in the area. Resurgence is about to end. Eyes on enemy. Good kill. Marking the squad on your tail. Get hunting. Changing mags. Oh, go find Jack. Made it to the safe zone. Gas is closing. Ano, ang suot na pusil talo. Wala siya. Why? We lost that one, but we'll get a W next time. Fire sale's done. Prices are back to normal. Ang kamber ma pa wipe kuht le. Ac pa nga liye inge. No longer active. Ay, sorry, pala. Got gas moving in. Meow, meow. Ma pahtlac misac. Four remaining. Five squads still operating in the AO. Fuck you, asshole. Zola.